Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Healthy Herbal, kembali lagi bersama saya di channel Healthy Herbal. Pada kesempatan kali ini saya akan mencoba untuk membahas dan menginformasikan manfaat dan khasiat daun karuk. Tapi sebelumnya, bagi sahabat Healthy Herbal yang belum mensubscribe channel ini, klik saja tombol yang ada di bawah dan nyalakan lonceng notifikasinya supaya sahabat Healthy Herbal bisa terus update video terbaru dari channel ini. Karuk, tahukah Anda dengan sosok tanaman ini? Tanaman ini merupakan jenis tanaman yang banyak tumbuh liar di hutan dan pekarangan. Bahkan kerap juga dijadikan tanaman hias, baik di pekarangan maupun di dalam pot. Dilihat dari penampilannya, karuk termasuk keluarga sirih, Viperaceae. Orang Jawa menyebut karuk dengan sebutan cabean, sedangkan orang Sumatera menyebutnya sirih dudu atau karok, dan orang Maluku menyebutnya Amela unune. Di sejumlah negara lain, tanaman yang bernama latin Piper sarmentosum roxb ini banyak dijadikan sebagai bahan sayuran. Thailand dan Filipina misalnya, kedua negara itu menjadikan karuk sebagai sayuran yang dinamakan cakplu dan dijadikan makanan khas daerah tersebut. Dan seperti di Thailand dan Filipina, di Indonesia karuk belum dimanfaatkan sebagai bahan pangan, tapi justru dimanfaatkan sebagai jamu dan obat herbal. Ya, karuk diyakini ampuh dalam mengobati sakit gigi, asma, batuk, dan sakit kepala. Bagian tanaman yang dimanfaatkan sebagai obat herbal adalah daun dan akarnya. Buah dan daun karuk mengandung saponin, polifenol, dan flavonoid. Kandungan karuk lainnya yaitu kalsium, kalium, magnesium, karoten, niacin, vitamin B1, B2, dan C. Dikenal sebagai antioksidan alami. Baiklah sahabat Healthy Herbal, inilah beberapa manfaat dan khasiat yang bisa kita dapatkan dari daun karuk. Untuk mengobati asma, lumatkan 5 lembar daun karuk hingga menyerupai bubur. Lalu campurkan dengan setengah gelas air panas. Saring lalu minum sehari 2 kali. Sementara untuk mengobati batuk, ambil daun karuk 5 lembar yang tua, masukkan ke dalam air panas sebanyak 3/4 gelas. Boleh juga ditambahkan madu, lalu diamkan hingga airnya menjadi hangat kuku, baru diminum. Lebih baik jika daunnya disuir atau ditumbuk hingga halus. Minum tiap pagi dan sore. Selain itu, untuk mengobati sakit kepala, tumbuk daun karuk lalu jadikan bahan lulur atau param kulit, lalu tempelkan pada kepala yang sakit. Dan untuk mengobati sakit gigi, kunyah akar karuk bersamaan dengan pinang dan jahe kecil. Baiklah sahabat Healthy Herbal, itulah beberapa manfaat yang bisa kita dapatkan dari daun dan akar karuk. Semoga video ini bisa memberikan informasi yang sangat bermanfaat untuk kesehatan kita. Dan jangan lupa untuk terus dukung channel ini dengan cara klik tombol subscribe yang ada di bawah dan nyalakan lonceng notifikasinya biar sahabat Healthy Herbal bisa terus update video terbaru dari channel ini.